Rimchaksoa na·simang sakantikon ia gitalgipa video-ona. Da·alo an·ching skalni skoteng rara roamako video ka·e viral ong·atgipako an·ching nianggen. Badiaba songba noko skal roamako nikemingna video ka·emingna golchi sikjete dongemingna viral ka·atako an·ching social media-o nikna gita man·enga. Uko saobarangde ia video-ko nikkujaenggenmo. Uni gimin anga na·simangna mesokatna gita sika. Ian skalde ian skoteng rara roamana, bisongde ian gitokoni srek aksotemingna skalrangde roamane aganrongako knaronga. Uni gimin an·ching da·alde ian video-oba nikbebena man·engaha, skalrangde ian skoteng rara roamana. Bisongde uan be·en chu·gimikde roamjana, uan be·ende uan noko dongrikena, uan tusimitingo uan roama ong·ode uan gitok rarake, ka·supu rara dake dongrikena gitoko chicha pol dake uan skotengsa uan biljo re·e roamaigena uan bisongde cha·amgenmo walo. Ian dake walo cha·amako skalko nikahamo, nikemingna bisongde golchi siksetemingna saksa video ka·emingna bisongde viral ong·atjok dakemingna iako saobarangde nikkujaenggenmo. Ian nikkugijagipa manderangnade ian nambeaha, da·ode na·simang ian video ian skalko nikna gita man·aha, skoteng rara roamako. Da·ode na·simang ia video-ko nikemingna manderangna, nikkugijagipa manderangna share ka·atbomo, na·simangba nikna gita man·genok. Anga an·tangba ian gital man·cha man·chade skalkode da·osa nikenga. Indiba manderangni aganakode knaronga, skalde ian gitok aksote roamana inemingna, skoteng rara roamana inemingna, aro dake kangkil bolmo, saobarangde kangkilko angkil ine agana, dakemingna angkil bolni cheksirangchi galdapang ong·ode bisongko cha·amako galdapang ong·ode bisongde kangkilode bajiaianamo, ia kangkil cheksirango bajiaiana busu dongani gimin. Mana kni ro·a bisongara aro jokjahana bisongde kangkil bol bijakrango, bolrango maiba jokode, baji jokode. Uni gimin na·simang ia video-ko namnikenchim ong·ode like ka·bo, share ka·bo, subscribe ka·bomo. Aganatna gita sikenga, saoba skal pil·genchim ong·ode, skal pil·giparangnade mandalko am·pok dake tariemingna bisongnade on·aibonamo. Uanode bisongde atchongjana, maina andake mandalni am·pokrango atchonggenchim ong·ode busu bu·na gita kenana bisongde. Dakemingna bisongde skal pil·giparangde mandalni am·pokode atchongjana. Ian manderangni aganakosa angaba aganatpaasa ong·enga. Ian da·alo ian skal pil·gipani video viral ong·ako nikemingna ian, sorry, agansetmanaiamo. Ia skal roamako video ka·eming viral ong·atgipako nikani giminosa angaba agan joljole roatasa ong·enga. Indiba skal pil·giparang ia video-ko nisogenchim ong·omangba ka·onangnabe, gisik sanabe ia video-ko mesokatanina. Mo, iakosan angade agana gita sikpaia. Na·simang ia video-ko nisoemingna namnikenchim ong·ode like ka·atbo, share ka·atbo, indiba darangba gisik sanabe ia video-ko nisoenggiparang ian viral ong·ani giminsa angaba mesokatenga. Mitela.